Jajak, Bapak mau pergi dulu ya. Ini ada mau ambil barang lagi. Ya, kalian sini baik-baik. Ya, jaga toko. Ya, Pak. Bapak pergi dulu ya. Yan. Ya, Pak. Sini bentar, Yan. Ya, Pak. Itu bukannya Bapak Herman? Oh, iya, Pak. Ya, tolong dijemput sebentar, ya. Ya, Pak. Ngapain ya Bapak Herman di sini? Pak, minum. Eh, iyo, kopi hitam. Lah, bikinin kopi buat bapaknya Herman. Kopi hitam, Pak. Ya. Man, di mana? Ada bapak di toko. Yang di Kalibaru. Oh, ya, ya, ya. Cepat ya. Kasihan bapak nih. Oke, oke, oke. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak, sebenarnya saya tadi mau berangkat, mau ngambil barang. Saya tinggal dulu ya. Ntar kalau ada apa-apa, ngomong sama anak-anak aja, kalau apa perlunya. Ya, Pak? Jalan dulu ya, Pak. Gua cuma nanya tadi. Manga bawa kamari? Yo, ilang kan di rumah, kok malala den, kok sagalo akan larang den ko. Eh, sagan lah urang. Pulang lah, eh. Ya, ka sagan lah, kok lah rapi den lah. Lah pakai topi lo den. Ha, lah dikarek lo buek den tang. Kok yang sagan kalian, dai. Eh, kok ilang, Abak? Lah ulang, eh. Wah, den ko lah gaek, Maman. Dak ka ilang den di Jawa ko doh. Den sari bodoh den Jawa ko. Sudah itu urang den jua jaleh dang. Aku nak pulang, pulang lah. Soal tadi bos manelepon. Urang kan suko manggaleh. Tapi tagaduah urang di Abak ko. Ado urang tagaduah urang. Tu buktinyo, nah. Kau sadio jadi kopi, dek cewek ramek tu. Ah, pulang sajo dulu. Den janji jo bos ang dulu, dah, udah. Iyolah. Oh, di rumah, Pak. Kalau Abak nak pulang, ndak baa doh. Tapi jan macam-macam siko. Beko tagaduah urang manggaleh. Beko kalau Abak pulang, kalau naiak ojek bagai atau naiak angkot, ka siko arah, jan ka situ lo. Beko ilang lo baliak Abak. Lah. Nah, ko ongkos ah, untuak ongkos ojek ko. Pi. Terus fokus satu titik, hanya itu, titik itu, tetap fokus kita kejar, lampaui batas. Terus fokus satu titik, hanya itu, titik itu, tetap fokus kita kejar. Emang rumahnya di mana, Pak? Oh, rumah Bapak. Rumah Bapak itu nggak jauh dari sini, paling sekitar 15 kilo lah dari sini. Nah, jadi Bapak ke sini kadang-kadang naik angkot, kadang-kadang naik ojek. Ah, 15 ribu, ah, cukup. Bapaknya udah makan? Belum lagi. Ah, kamu tinggal di mana? Di Cilincing. Udah berlaki belum? Berapa umurnya? 25 tahun. Oh, masih kecil ini. 25 tahun. Boleh minta nomor teleponnya ndak? 0817 9560. Oh, ndak, tulis saja pakai kertas. Ah, ya, pakai kertas saja, ya. Maaf, Pak. Kurang bagus di sini, Pak. Dek, oto ka rumah si Herman itu naik di mana kita? Emangnya Bapak mau ke mana? Emang pulanglah ka rumah si Herman. Udah hampir senja ini. Sebelah kida apa sebelah suok, saya tadi lupa tadi. Kalau pulang duluan ya, Bapak mau masak. Dek, kemana? Dek, Dek, kemana? Tinggalkan saja si abang sendiri. Pak, kami udah mau tutup. Bapak mau ke mana? Mana saya, ngapain kamu tanyai? Saya tetap di sini, nunggu bos kamu pulang. Padahal kami udah mau tutup, Pak. Udah waktunya tutup. Iya, Pak, kami udah mau nutup, Pak. Tadi bos kamu menyuruh saya di sini. Dia pergi sebentar, saya kembali lagi, Pak. Ah, jangan ke mana-mana, katanya. Ah, kini kamu enak-enak saja mengusir saya. Dan pula kamu bisik-bisik tu. Mengecek sajalah langsung rumah saya. Saya orang Padang ni, tahu dengan ereng dengan gendeng. Ngerti kamu tu? Dia panas saja. Ya udahlah. Tunggu, pilih ni dah.